Baba bamfundisi wa hina hi khensa vona bya n'wina loko hi ri koho swi endleka ku xilo swi kota ku ri ku na n'wene hi nga yi khoma mavoko Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa amen. Namuntlha nampundzu loko Xikwembu xi hi pfuna hi ya vulavula ehansi ka nhlokomhaka leyi ngo choosing praise over pain. Choosing praise over pain. We might go ever vavasati hi hlangana na ku vava swi xahe swa ku tala swa vava swi ze swi tsala na le ritweni ra Xikwembu xa ku ya kuma vana hi ku vaviseka. Xilo xa hina xi fambisana na ku vava. Ndzi byela wun'wana ndzi fame ku byela mhani wa mehe loko a twa ku vava kumbe se swi wo tlanga loko mi ta tekiwa vana va leswi na hi ku vabya swi ta se twa ku vava ku na pain ya wasati. Hallelujah. As women, tani vavasati hi hlangana na ku vava. A wo tshama hansi swi pulana swilo leswo ti endlekela. Loko a ku nghena muxadwini u twa leswi swi kulumaka a wu nitwi futhi mhani weyi a wu muti ka se sungeta ku yini. Hallelujah. Na hi a hi kutani swa va mhaki voho va mhaki voho va mhaki. Now we are there. Loko u ri mhaki loko u nga hluphi hi bava ekaya u ta hlupha hi mamazala loko u nga hluphi hi mamazala u ta hlupha hi vasikoni loko u nga hluphi hi vasikoni u ta hlupha hi vana loko u nga hluphi hi vana xi koho njhe xa hlupha. Hallelujah. Ene va bava hayi swa ka swi kona swa ku va hlupha mara dati homoni ya vona ya testosterone leyi ya kuma hi yo tolo yi va yi ri ka ku jeni xi ba xi lahlela ndzhaku. Hallelujah. Mara hina a swi fiki hi ndlela yeleyo loko swi fika ka hi swo vava swi tlhela swi vavisisa. Now namuntlha nampundzu Xikwembu ku ri let's choose praise over pain. Hallelujah. A hi kumeni rito ra Xikwembu eka Genesis chapter 29 verse 31 to 35. Loko ha ha pfula ni kombela hi yimbelela worshiping team can we connect. And I will serve no foreign God, nor any other temptation. For you Genesis chapter 29, verse 31 to 32, 35 to 35. Yes. When the Lord saw that Leah was unloved, he enabled her to have children, but Rachel could not conceive. So Leah became pregnant and gave birth to a son. She named him Reuben, for she said, "The Lord has noticed my misery, and now my husband will love me."
Verse 33. She soon became pregnant again and gave birth to another son. She named him Simeon, for she said, "The Lord heard that I was unloved and has given me another son." Then she became pregnant a third time and gave birth to another son. He was named Levi, for she said, "Surely this time my husband will feel affection of me, since I have given him 3 sons." Verse 35. Once again, Leah became pregnant and gave birth to another son. She named him Judah, for she said, "Now I will praise the Lord." And then she stopped having children. Amen. Hallelujah. I can say that I should say it. La ishaka ko ni kurileta lo ka sungula ka first session. Kuti verse la mahaki se ihlaya lazima. And ha ko tihlaya ikuthi uya yini itirisa tonse. Hallelujah. So akuna rito le ku karifula ka mahaki rivali rinyuwani. Rito hinkwaro leri hlayiwaka hi va mahaki hinkwenu se ha tiva. Xikwembu xi hi katekisa. Amen. A xi tiva xitori lexi xi sungula kwihi. Yakobo na vasati a ya n'wi tirhela. Loko a n'wi tirhela malembe ya ku tala, ye loko a tirha a lava Raheli. Haleluya. Mara swi twistiwa a ya kuma mani Leya. Hi mhaka ku Leya a ku lonkulu. Swi vula xa ku na sweswi leswi masiku lawa xa ya ntanyana khale a va ku nge tekiwi. Seswi lontsongo a nge tekiwi, lonkulu a nga se tekiwa. Na sweswo swi endlekile nkarhi wolowo. Hallelujah. Se Raheli a tekiwe na mani na Leya Yakobo. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Loko va tekiwe hi vambirhi, mbilu ya Yakobo a yi ri ka Raheli. Raheli Yakobo a rhandza Raheli. Leya a nga rhandziwi. Hallelujah. Mara xikwembu xa ku vona xi vona leswaku Leya a nga rhandziwi. Hi vamhaka Jehovah i wa hi vona swiyimo leswi hi nga le ka swona. Jehovah i wa swi vona ku what is it that we need to ease the pain that we have. Ku hunguta ku vava loku hi nga na koho, Jehovah ku na leswi a swi endlaka. Mara hi vamhaka hi fanele hi nga swi voni. It's like nje ku vekiwa khethini laha a hi swi voni swa ku swivoko xa hina xa swi vona hi lo pempenene emahlweni ka Xikwembu. Xi vona leswaku Leya a nga rhandziwi, xi n'wi endla leswaku a kuma vana. Raheli a nga kumi vana. Hallelujah. Raheli loko a kuma vana, hi vona Raheli loko a kume vana na yena mhaka ku ka ha na khethininyana a bawutaka. Hi vamhaka hi fanele ku chava na va hi ku ya hi xiyimo lexi nga langutana na xona hi nkarhi wolowo. Hallelujah. Van'wani va hluphekile kwani. Ene a ku ngo hlupha a va nga vuli swa ku hlupheke yena.
xiyimo lexi mhaka ye aka xona ka loko. Glory to Jesus. Xikwembu xi hi sizeni a ri ka mhaki hi swi vona leswaku Xikwembu xa yi vona pain leyi nga le ka yona. Amen. Hi tshame kwala hi ye mindyangwini leyi nga ya ka yona hi ku hleketa xa ku ha rhandziwa, mara ka hleketa loko u tshame hansi ku swi pfuka. Phela yi nga ku wena u tshame laha ka munhu luwa hi mhaka ku kumbexani hi ngo tisaka xinkwa se swi endleka ku wa rhandziwa. You are not loved really. Mawaku lava rhandziwaka a va yingiseli mavoko na swi vona leswaku ya lulomexe, he is affectionately in love with me. Oh yes, glory to Jesus. There's no way out of my yingisi mavoko i landza wa Xikwembu luya. Hallelujah. Mavoko ya ku tala va le hansi mhaka sa swi dawuda. Wo vona mablog ka ti-Facebook, wo vona u zona wo vona van'wana va ri ka ti-restaurant, wo vona van'wana va chela matini swilo leswi na wena ku ya laha ka vukati lebyiya a wu nga ti-imagination teto va ti tololo. Mara imani ku byela this morning uyabona uNkulunkulu. Xikwembu xi ku langutile, xi ku langutile, xi ku langutile ene ku na leswi a nga ta swi endla. Glory to Jesus. Loko leya a kuma she became pregnant, n'wana wa ku sungula a mutshwa a ku Ruben. Ruben loyi ri vitana Xikwembu a ku the Lord has noticed my misery. Xikwembu xi vonile ku hlupheka ka mina. Xikwembu xi vonile ku hlupheka ka mina. Ma ti vona swa ku i vutsaka bya ku bela nuna lebyi bya ku le ku hluphekeni, mara na khensa Xikwembu ku nyike n'wana Ruben se ni ta mutshwa swa ku swi vonile ku hlupheka ka mina. Glory to Jesus. Sweswi nuna wa mehe se i ta ni rhandza hi leswi a hleketa swoholeya ku hi leswi lavekaka swa ku nuna ya ta n'wi rhandza. Hallelujah. A tlhela a tika futhi leya wa jaha ra yena ene leti a kuma ti-boys. Loko ku kume boy ekaya ku tsaka na vahahani ku muti wu le ku kuleni. Hallelujah. Loko a kuma another boy a ku thya vito ra Simeon a ku the Lord has heard that I was unloved. Xikwembu xi swi twile xa ku mehe a ni rhandziwi. Hi mhaka Jehovah i wa yi vona the pain that you have, whatever type of pain. Van'wana hi timhaka ta rirhandzu because we are not all married but we are women in the house of the Lord. Van'wana hi timhaka ta rirhandzu mara yi koho pain leyi ku dyaka siku rin'wana na rin'wana. God is looking at you and he is ready to do it something today for you. Amen. Hi loko a tlhela tika leya a tlhela a kuma Levi. Loko a kuma Levi a ku surely my husband will be attached to me. Sari sure jaha ra vunharhu a ku sweswi Xikwembu nuna wa mehe se i ta tata ti namarhela. U nga endli mapulani la misaveni, ku na Xikwembu xa matimba hinkwawo lexi nga ku languta xi tlhela xi swi twa swa ku wehe u le maxangwini ya ku fika kwihi. Ku na vavasati va ku tala Shem loko ku nga hlamba hi nhloti. Hallelujah. A sweka hi nhloti. A ku ri swa ku va na van'wana va n'wi khomanga kahle mara wansati munhu wa nhloti. Loko ta ku n'wana wa yena a tsala xikambelo mundzuku i mihloti ka wansati. Wansati i munhu wa nhloti. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Loko a kuma n'wana wa yena Levi a ku surely my husband i ta tata ti namarheta na mehe. Hallelujah. Hi tsakisa hi n'wana loyi va nga mukuma loyi wa makumu loyi va ngo Judah. Judah means praise. Hallelujah. A swi vona swa ku ya se ni byimbile vutswaka Shem, se ni byimbile vutswaka still a swi endleki leswi ni hleketaka swona. Hallelujah. Loko a kuma n'wana loyi wa ku-4 a ku I'm going to name him Judah and Judah means praise. Nampundzu Jehovah i ri
sorrows. You have collected all my tears in your bottle. You have recorded each one in your book. Hallelujah. Shangandesha khale ayibekele kahle le yokutisa. Can you read your version, Mama? Yes. You keep track of all my sorrows. You have collected all my tears in your body. Oh yes. You have recorded each one in your book. God is keeping track. Ukipa track ikufamba nawe. Na mishoti yawe wakusungula. Your first sorrow. Nale ya ubiri kubaseka kawe. Nalo kaunaru. Nalo kausaifi. He is there. He is keeping track. You have kept track of all my sorrow. Hallelujah. You irrigation one. You have counted my sorrows. Irrigation one. You have counted. Yes, amen. You have collected all my tears. Mishoti hina ya kolektiwa. Kumbe urile mofu, kumbe urile katongo, kuna bodela. Nerishwa mushika iselaka mishoti hina. Glory to Jesus. And you have recorded each one of them in your book. Here's a record. Kuna la akatsala kuna mkhawurilisa umwana we. Na mkhawurilisa ibaba we. Na mkhawurilisa ibakhelwana we. Na mkhawurilisa ibakwenu kwala nkonzweni. Yikuyifayilisana. But he's keeping record and he's putting that in a bottle. Hallelujah. Pain should not stop our praise. That is Psalm 34 verse 1. Yea, I will praise the Lord at all times. I will constantly speak his praises. Immediately you start worshiping. Wasuka futhi ukhohlwa nasigqoko sokunamhla nashapi nashanjani. Wasuka. Lokho sona kumzulisa yena. It shifts your focus from men to God. Leya lokho sasukule kuthunza siqwebu. Lokho sejamana waya kuJuda. Sasukile kakuyakoba kaTirazi. Asukile kakuRaheli 111. His focus was on God Almighty. I sustain my teacher. Akuna chumsha ila sinata ikuna la. Umjekile
And eka rixaka ra Juda hi laha ku nga huma Yesu kona. Haleluya. Eku vavisekeni kwaloku ku nga kona ku na xa manchumu lexi nga ta vuriwa hi wehe siku rin'wana. Enjoy the pain. Yi tiyiseni mara u nga yi nesi. Susa matihlela ka pain. U nga langutisana eka Xikwembu. Namuntlha tanihi vavasati we want to stop complaining. Hi le ku seni hamba khululekile. Ku ve swa ku tika. Ku ve swa ku tika. Reason hi mhaka ku when you want to choose praise over pain. Me a ni vuli ku va hi ku vava na me ni twa ku vava. Na me na ta meti ni vavisaka. But I'm choosing praise. I'm choosing to praise